na ilet adalan ni Artemio C. Baksa. No ti init, tinapuskol nga ulep mawarana, apay at isinamar ni rekta, di na mapagbuka, dagiti nasiglot ababantot ti biyag, tapno maagasanen ti lasag. No ti kinapintas, magutigot na ni aya, apay nga rud, adi agrukbab kenagsadag, iti ampir tinapintas, na talget a kasasaad. Tadiket di suruten paylaeng, nakinlo a panagbiag. No ammo ti kinasaem ti damag ti pagbaludan, apay at ipanagsepa, itigil ayap diliklikan, ti payapay ti basol, apay adi itarayan, idinto nga ammo at ibagi ti maikalang. No pilien ti tumatayab ti agbiagas si wayawaya, ngem ti maipupok iti tangkal anasadya. Apay at ipilien ti panagragsak, iti sidong ni wayawaya, karbengan anabatag.